On les compare souvent aux compagnons de la chanson. Même histoire, même souci de la qualité dans le renouvellement de leur répertoire, même esprit d'équipe et surtout même succès auprès du public. Depuis 35 ans, ils font salle comble. Les aînés de la Manécanterie de Saint-Brieuc, il ne reste plus que deux choristes, Léon Guillou, le compositeur, et Jean-Pierre Sourdin. Au chant a cappella des origines, le groupe a associé un ensemble instrumental dans les années 1960. Ils sont restés amateurs, mais ils travaillent comme des professionnels. Ils composent d'ailleurs 50% de leurs titres. À chaque fois qu'ils se présentent en public, ils font salle comble. Place donc au chant, Nostalgie, avec les amis du rythme et de la chanson qui nous interprètent une composition de Léon Guillou et de Christian Biret, Noir et Blanc. Noir et blanc, le rideau en un instant noir et blanc s'ouvre sur le tour de chant des artistes. Noir et blanc, quand le voile s'est levé noir et blanc, tous les regards sont braqués sur l'artiste. Ce n'est plus l'affiche, pas de bluff et pas de triche pour l'artiste. Pour l'artiste. Noir et blanc, quand chanter c'est la façon noir et blanc. D'émouvoir sans prétention pour l'artiste. Pour l'artiste. Noir et blanc, quand les cœurs battent en cadence noir et blanc, sur les airs de préférence de l'artiste. Noir et blanc, quand le rire et quand les larmes ne sont que les seules armes de l'artiste. De l'artiste. Noir et blanc, c'est le pinceau sur la toile, noir et blanc, qui dessine mille étoiles pour l'artiste. Noir et blanc, lorsque la colombe vient noir et blanc, se poser entre les mains de l'artiste. Noir et blanc, quand l'ébène et quand l'ivoire, noir et blanc, sont les amis pour un soir des artistes, noir et blanc, un arc-en-ciel en majeur, noir et blanc, sur la palette du cœur de l'artiste. Des artistes